Alahnya berapa dikarsani. Jadi rupanya malam ini kita bertemu kembali menyambung cerita nang berjudul Malangnya Nasib. Jadi malam ini kita rakaman episode nang ketiga ujar kita. Lalu sekarang kada panjang cerita. Lalu di sini tacarita keadaan urang di negara Sukalima, Madya Gandapura. Lalu tacarita ini nasib Nalagaring. Jadi di situ jar kita Nalagaring dituduh oleh Pangeran Adipati Janaka, dituduh oleh Arjuna mengambil karis pusaka nang ada di Sukalima, Madya Gandapura. Lalu rupanya Nalagaring jar kita dihukum Nalagaring kada panimbang rasa, dipukul bagaimana memukul marga satua. Jadi seluruh anak-anak Pandawa disuruh diperintah oleh Raden Satyaki Arya Padmanagara mamukul Nalagaring. Ujar Satyaki Arya Padmanagara, apabilinya kada mamukul lawan Nalagaring, ikam nang kupukul. Jadi nang ngaran urang-urang takutan barataan wan Satyaki Arya Padmanagara, lalu mamukul terhadap Nalagaring. Lalu di situ jadi kita masyarakat masing-masing ada nang menangis melihat Nalagaring disiksa kaya kada kaya menyiksa binatang. Ada jua nang kasukaan melihat Nalagaring disiksa. Ada nang baambung-ambung kupiah kasukaan melihat Nalagaring disiksa. Han, ujar urang, hapus Nalagaring yang maling ikam. Tapi ada jua nang menangis mengalir air mata. Ujar urang, uma purunnya lihat urang-urang Pandawa manyiksa lawan Nalagaring. Nalagaring sudah nang kaya itu keadaan urangnya, keadaan kada sampuraka, disiksa pulang macam itu. Amun Nalagaring nang maambil, ujar urang, macam-macam kata-kata masyarakat. Lalu di situ manurut dalam ceritanya, lalu Raden Gatot Kaca jar kita barataan diperintah oleh Arya Padmanagara memukul itu ka Nalagaring. Lalu di situ Nalagaring kada badaya ujar kita. Lalu tacarita keadaan urang di negara Pandawa. Kaya aduh Nalagaring, ma kasihan anakku nah. Bapak. Nalagaring, ayo anak ai. Ma ai bapak, kayapa aku ni lah bapak ai. Ini Nalagaring ini, Nalagaring ini muka dilariakan haja mun masih baganaan di sini, wah hancur dapatnya Arjuna kada betah jua. Bujuran Nalagaring ikam kada maambil anak. Dasar kadada bapak aku maambil, dimapa. Ai Nalagaring. Kakang Semar. Ya, ya, Raden Arjuna. Ikam jangan mambila lawan Nalagaring, Semar. Nalagaring ni maling, Semar. Sakarang kubunuh hari Nalagaring. Umai, jangan sampai nemu kasihan Nalagaring. Ya urangnya sudah kaini keadaan pun sampian, uma di mana hati sampian pun, Kakang Semar. Ikam tahu lawan aku, Semar. Apabila jarku mirah, mirah, Semar. Kutanya lihat baik-baik, Nalagaring kada mengaku, Semar. Memang kurang ajar pang Nalagaring macam ini. Nalagaring lihat makan, minum, baju, pakaian, segala macam aku nang menjamin. Tapi lihat kaini pang Nalagaring mambalas budilan urang negara Pandawa, kurang ajar Nalagaring. Damini kubunuh Nalagaring, percaya kubunuh. Ya, iya. Sampian pun, ya Semar, ikam badiam, Semar. Ikam jangan mambila, Semar. Ah, ini makam carewit banar am nah. Iya, Semar, ikam tanang, Semar. Ikam pokoknya tinggal tanang, Semar. Ini Nalagaring aku nang maurusnya, Semar. Kurang ajar pang Nalagaring macam ini, lihat lawan urang negara Pandawa. Nalagaring kada balas budi, lihat lawan kami. Segala macam sudah kutukarakan, segala apa nang dikahandaki Nalagaring kuturutakan. Tapi lihat Nalagaring kainilah membalasnya, Semar. Bunuh ranai, hai. Bagong. Ya ai. Nalagaring ni bunuh haja sudah, hai. Malaran kada maharani baras di rumah, hai. Bagong, jadi kalau menurut ikam macam mana, Bagong? Dibunuh jua. Bilanya kada dibunuh nini kena berbahaya, percaya ha jua. Lebih baik dibunuh Bagong nini. Nyaman ha di rumah mengurangi makan barang dahulu jua. Kalaunya Bagong Nalagaring ni masih ada, bahaya dia. Bagong, jadi dibunuh lah, Bagong? Dibunuh ja. Eh, dasar bungul jua Bagong ni lah, lawan ading, oh mah. Sia Nalagaring nah. Bapak, ayu ha bapak, sabar ai bapak. Bagong, sakarang tunggu ikam, hari ini aku nang mambunuh Nalagaring. Hadang dahulu lah, ulun umpat bapandir ai jua. Kanapa, Bagong? Kalau umpama sampiyan nang mambunuh Nalagaring ni, kira-kira kada supan lah pian wan masyarakat he? Bagong, masalah masyarakat itu jangan dipikirakan, Bagong. Adanya kaya ini kada nyaman jua he. Ujar urang Arjuna mambunuh Nalagaring. Eh, Nalagaring kada bisa malawan. Supan sampiyan, sampiyan raja jua di sini. Wah, bujur jua pang ujar Bagong, lihat ada pang masuk akal. Kalau aku tuh umpama membunuh Nalagaring, Nalagaring kan urangnya kada bedaya, keadaan macam ini. Yah, kan pandangan masyarakat, uma jar urang Arjuna membunuh Nalagaring nang dibunuh. Nyata haja pang jar malawan kada kawa inya. Wah, tapi aku jua pang nang supan. Kalau macam ini sudah, kalau aku harus memerintahkan seseorang untuk membunuh Nalagaring. Kira-kira siapakah ini yang mau diperintah lah? Mau masalah membunuh-membunuh tu gampang haja he. Ayolah aku membunuhnya ran lah. Ading Garing ni dibunuh haja sudah he. Kada kawa dihidupi. Bagong, jadi ikam nang membunuh, Bagong? Aku ai. Nya aku muar lawas pang sudah Nalagaring nih. Lah Ading Garing ni bila ka warung, ada warung nih he. Kada bebawaan. Jadi aku muar lawas sudah. Kubunuh ran ai, percaya haja lele. Bagong, jadi ikam nang membunuhnya, Bagong? Aku saurang, percaya haja. Sakarang bunuh, Bagong. Tapi mun aku membunuh kada di sini pang nini. Di mana, Bagong? Kulariakan ka hutanan ran ai. Bunuh dimakan binatang situ lihatakan ran ai jua. Iya, Bagong, apa-apa jar ikam, Bagong. Jadi sekarang ikam lah nang majanggupi membunuh Nalagaring, Bagong? Ayu ai, aku membunuhnya jua he. Percaya mati Nalagaring ni habis ai sudah. Iya, Bagong, kalau macam itu sanang hatiku, Bagong. Berarti ikam kada mambila lawan Nalagaring, Bagong. Ikam berarti kada mambila lawan nang salah. Nah, ini am lihat nang kawa dicontoh, lihat Bagong ni baik, lihat. Kada kaya Samar. Nah, aku pulang nang kada he, ada-ada haja bakakatan nih. Aku ni saraba salah nah, handak kulawan. Tadi ya aku rumah kada tuntung lagi hen. Jangan rumah tuntung ni kulawan ai nah. Jadi, ayu ai jua he, kubunuh habis ai sudah. Bagong, mari Bagong. Bawa Nalagaring ka tangah hutan, Bagong. Setelah itu bunuh, bawa buktinya ka hadapanku, Bagong. Masalah itu gampang haja he. Adalah dulu ongkosnya. Ongkos di jalan ai tadi hen. Bagong, kalau masalah ongkos gampang, Bagong. Ikam berapa handak minta, asal bunuh Nalagaring, Bagong. Ayu ai, kalau banyak-banyak kami minta sedikit haja pun hen. Berapa, Bagong? 50 juta adalah he. Oh mak nala Bagong he. Aduh heh, uma dimapa anak buah nang kaya ini han. Maka payah banar am nini. Maka nang ngaran Bagong ni bungul jua han, bisa dibunuhnya babanaran. Heh, aku asa. Bagong, oh Bagong. Napa Nanang he, pina bunuh ka jua. Nah, Bagong napa manyanyarik ni kuitan pulang ah. Ayo Bagong. Jadi kam bunuh lah, Bagong? Kubunuh ai jua nini he. Ah, payah banar Bagong nih, bursia dibunuhnya banar Nalagaring, malangnya nasib apa? Malangnya nasib ikam Nalagaring, eh, heh. Wayat nah makan Nalagaring, lucut nah, basuara kada lagi Nalagaring. Ayo ai nah, ayo tasarah ikam lagi Bagong kaya apa, aku kada tahu lagi dah. Aku ni saraba salahan. Handak umpat Nalagaring. Han. Jadi bingung pang aku ini bapikir han, bapandir kada tapi kawa lagi lihat. Mambila urang Pandawa ni anak Nalagaringan, umpat anak, kalau berusaha banaran jua Nalagaring ni maambil, jadi bingung aku ni han. Ayu tasarahnya ai lagi situ kayapa kah pun. Mudahan aja pang salamatan Nalagaring han. Ayu Nalagaring ikam bajalan bawa Nalagaring ai. Han, sampai mungkin nasib ikam Nalagaring ai sudah. Ayu ai Nanang lah, aku barangkat dah ai. Kubawa ka tangah hutan Nalagaring ni, kubunuh lihat aja. Ini dimakan satua kaina ni han. Di sana banyak macam-macam. Bagong, bawa barangkat Bagong. Kalau masalah ongkos nih sekarang Bagong. Coba ikam sakarang jua bawa barangkat Bagong. Ayu ai, aku barangkat nih. Jadi rupanya manurut di dalam ceritanya. Lalu rupanya Bagong diparintah oleh Pangeran Dipati Janaka mambawa Nalagaring di hutan Alas Badawasa untuk dibunuh jar kita. Lalu dibawa oleh Bagong bajalan kada baranti. Lalu sampai di hutan Alas Badawasa. Nah, maka mati Ading Garing nini parcaya ha. Ading Garing, oh Ading Garing, bangun lu he. Kamu kubunuh hari ini han. Pon, di mana kah Agung aku nih? Di hutanan nini. Lah jadi aku nih di hutanan lah. Ya aja jauh nih di hutanan sudah. Lalu handak napa lah aku nih? Aku diparintah Raden Ajuna Ading Garing mambunuh ikam nih. Demi ikam kubunuh. Jadi dibunuh lah. Iya ai. Ah, mati am aku nih kada betah jua. Cuma kaini, sabalum kubunuh ikam nani dahulu lah. Ikam handak apa? Ikam handak apa ni nyaman? Ikam handak bapasan apa? Handak minta apa ini? Kada ikam kubunuh mbah ini. Kada mun kaitu ti ayu ha dahulu. Timpungasiakan aku dahulu ha. Aku bangun kada kawa, puat ha dahulu aku. Ayu ai. Nah, nah sigar ha dahulu nih. Nah, apabila aku sudah sigar nih, parcaya haja kulawan habis ai sudah babunuh sini. Lamun kaitu kada jadi haja aku mambunuh, nya malawan kada wani aku. Ayo. Tapi kupikir-pikir kada purun jua pang aku mambunuh ading nini han. Itu lalakuanku banar ham han. Lamun Arjuna saurang parcaya ha dibunuhnya ikam Ading Garing ai. Lamun aku saurang kada mungkin aku mambunuh lawan ading han. Kubawa ka hutan ni kadanya aku mambunuh tidak. Karamputku banar ai aku bagaya he. Jangan bagaya-bagaya ini bamatian bahaya. Ini kalau digagayakan ka Agung ini parcaya bisa kulawan bujuran. Kada Ading Garing ai kada, aku bagaya aja aku han. Kalau kaya babanaran. Amun babanaran bakalahi papadaan kita parcaya. Aku bigas tu nah. Ayu ai Ading Garing ai. Muka itu syukur ai ikam bigas deh. Sakarang bapisah ai kita ni lah. Ka Agung kita bapisah ai. Kamanakah aku ni lari mambawa diri kena handak kada tahu jua lagi. Ayu Ading Garing ai, nang panting salamat sudah ikam habis ai. Daripada ikam dibunuh Arjuna. Bujur ai. Cuma Ading Garing ai lah, apabila ikam tulak kena han, harta nang sadikit tu aku ampunnya kena han. Kena kita bagi dua. Kaina itu sisanya kujual gasan kalau pina ikam mati banyaratus kena han jua. Wah, ada-ada haja nah. Jauh pun kula apa dangsanak nang kaya ini he. Cuma ada untungnya jua pang ka Agung nih han han. Jakanya tu aku dibiarakan haja dibunuh Arjuna, mati bujur aku. Cuma bilanya lawan Bagong ni, nang ngaran Bagong ni kaya ini, bah, kada betah haja aku lawan handak mambunuh bisa sudah. Kada Ading Garing ai, aku bagaya haja jua nih han. Nah, macam ini kita bapisah haja Ading Garing ai, ka Agung ai sudah nih han, aku kamanakah bajajalan-jalan jua nih. Handak mambawa hati nang luka nih. Cuma aku kada kasal jua pang dituduh manjuhut karis tu, kadada kasal aku ka Agung ai. Nyatanya aku dasar kadada pang he. Bujur kadada lah he. Lamun ada kita bagi dua he. Kadada ka Agung ai, apa aku manjuhut harta urang. Aku maras haja jua han. Aku ni kada panduitan jua han, kada mungkin aku maambil di urang. Apang samantangan aku diri miskin handak bajujuhut di urang haja. Cuma akulah, kalau dipukuli Raden Santiaki Arya Padmanagara, Raden Arjuna mamukuli barataan kada jadi masalah aku. Cuma aku mun dipukuli tu ya. Cuma nang aku sangka nang dituduh marahan, hati dikatakan macam-macam aku jua han. Mun dipukuli paling ya 2 bulan aku sehat sudah. Cuma kalau hatiku nang dikatakan kaini asa sadih haja pang aku lagi han. Aku sadar diri haja pang. Aku ni kada kaya urang jua han. Mana bungul, mana susah, panduitan kada tuha pulang han. Hanyar dituduh nang kaini pulang han, asa sakit hati aku Ka Agung ai. Sabar ai dahulu ai. Lamun kaini Ka Agung ai kita bapisah haja sudah. Aku bajalan ampah ka muka sana nah han. Sarah haja sampiyan bulik ka Nagara Pandawa kah, tasarah haja lagi. Aku bulik ai ka Nagara Pandawa he. Cuma aku bingung nah ni han. Maka ujar disuruh mambawa bukti lawan Raden Arjuna ni, napa ni buktinya ni han. Kalau masalah bukti Ka Agung lah. Kalau masalah bukti ni han, ini nang kupikirakan lagi. Jadi Ka Garing-garing ai lah. Kalau macam ini, kalau umpama tuh, aku kada dapat buktinya, he, aku pulang am nang dibunuh Raden Arjuna. Kalau masalah bukti tu banyak, gampang haja Ka Agung ai. Tuyat banyak haja maraga satua di hutan, tangkap, tangkap ranai. Ah, sumbalih. Ah, itu buktinya bahwa ini darah Nalagaring dintu. Kalau macam itu ayu ai lah kita bapisah. Iya, Ka Agung ai, ayu ha dahulu. Dadah, Ading Garing, selamat jalan. Yah, iya itu. Jadi menurut dalam ceritanya, lalu rupanya Nalagaring basarta Bagong. Jadi kita babicara Nalagaring, lalu bapisah jadi kita di hutan alas Pandawasa. Bagong manuju ka Nagara Pandawa, sadangkan Nalagaring lagi kada tahu ka mana tujuan. Lalu ini Bagong berangkat meninggalkan Nalagaring di hutan alas Pandawasa. Lalu Nalagaring jadi kita bajalan jua ka sana kada tahu tujuan. Lalu babicara Nalagaring sapanjang jalan. Aduh, nasib banar am nah. Kamana lagi aku bajalan nih, heh. Cuma aku mun kupikirakan lah. Bulik ka Nagara Pandawa kadada harapan lagi jua sudah. Nang ngaran aku ni umpama bulik ka Nagara Pandawa, kadada haraganya jua di Nagara Pandawa han. Nang ngaran aku pang nang ampun pakarja anu nih dituduh urang han. Tarus pulang aku ni bajalan ka mana mambawa hati nang luka lah, heh. Cuma ayu ai aku ni batarus haja ka manakah bajalan kena han. Tasarah haja lagi aku ni di kayapakah aku mambawa diri. Aku nang ngaran bila sudah taka kampung urang ni kok saraba ku hakun ni pang. Balaki hakun, babini hakun. Ada-ada jua. Aduh, nasibku ai sudah han. Padahal aku sudah han babuat baik sagala macam di Nagara Pandawa tu, napa lagi kakurangan han. Ujar urang ini, ini kugawi han. Nang ngaran parintah Raden Arjuna tu pun kada parnah ja aku maninggalakan han, kada parnah aku malarang anu itu, malanggar pun han. Bila jar Arjuna gawi, kugawi jua nih han. Cuma kanapa maka jadi sampai tarjadi macam ini. Ni pun nang ini pang nang jar urang tu panas satahun dapatnya hujan sahari tadi han. Memang kalau asalnya itu Raden Arjuna tu kadada manuduh jua pang dahuluan. Tapi nang ngaran Raden Santiki Arya Padmanagara ni nang manuduh jua pang han. Parcaya haja Raden Santiaki Arya Padmanagara tu han kena. Bilanya batamuan kena pada ku, di mana saatnya batamuan kena ku hukumakan haja bahimat-himat jua, parcaya ha. Han, lihat nang kaya saurang ni mangkaden sudah kaya ni han. Dituduh urang pulang ai, asa sakit hati aku. Cuma ayu ai. Kamanakah lagi aku mambawa bajalan ni. Kada tahu tujuan lagi aku bajalan. Nang panting aku kalau ampah bulik ka Nagara Pandawa lagi, kira-kira kada jua pang. Jadi rupanya Manurut di dalam ceritanya. Lalu panya Nalagaring bajalan aja kita kada berhenti. Kadang-kadang di situ Nalagaring sambil manangis bajalan maristakan nasib aja kita. Kadang-kadang Nalagaring sambil tatawa saurangan bapandir aja kita, gagarunum Nalagaring. Jama jar Nalagaring malang nasibku. Kadang-kadang Nalagaring mahibur diri banyanyi Nalagaring di situ. Kadang-kadang Nalagaring bajugit di situ jua. Macam-macam tingkah kalakuan Nalagaring di jalan. Lalu Nalagaring bajalan kada berhenti sampai di peratapan Bujung Hayung Padingruban. Lalu jar kita, kada dicaritakan parjalanan Nalagaring sampai ka Bujung Hayung Padingruban. Tacarita urang di peratapan Bujung Hayung Padingruban. Jadi siapa nang mahuni di peratapan? Ialah nang bangaran Pandita Rangga Buana Salimbang Atma. Jadi di situ jar kita di peratapan dihuni oleh seorang bagawan, orang sepuh jar kita, mandiami itu peratapan, peratapan Bujung Hayung Padingruban. Lalu di situ jar kita, ini Bagawan Rangga Buana Salimbang Atma ini jar kita, kalakuan dia urang kan sahari-hari bakabun jar kita. Jadi macam-macam itu ditanaminya. Lalu tacarita keadaan ini Pandita Rangga Buana Salimbang Atma di peratapan Bujung Hayung Padingruban. Oh, tuh. Umai lihat nasib, oh, sudah tuha nang kaya ini nah. Aku saurangan, anak ada saikung han. Cuma inya aur madam haja jua. Nang ngaran ayu ni sudah jalan hidupku han. Aku umanya sudah badahulu maninggalakan. Tapi lihat anak pulang han. Artinya inya kada mau, kadada di rumah jua. Inya kasana kamari manuntut ilmu pangatahuan. Tapi aku sanang haja jua. Nang panting anakku mudah-mudahan jadi urang terpandang kaina han. Mudah-mudahan ya jangan kaya aku lagi bahari han. Oh. Cuma lihat nang kaini pang nang ngaran nasib saurangan han. Aku sambil mambawa kayu bajalan lihat. Tapi aku ada mandangar suara urang. Tadi aku mandangar sakilasan ada urang manangis, ada jua urang tatawa, ada jua urang banyanyi han. Urang ini kalau diperkirakan tuha jua. Cuma siapa lihat. Ayo ku kaluar demi kulihati ini urang. Oh. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Oh, dasar Islam jua urang leh. Islam jua sakalinya di sini nih. Alah iya. Ini siapa? Hadang dulu. Ini aku handak batakun leh. Ini kampung apa lawannya nih? Ai, situ siapa lawannya han? Aku gir ni kalau panghuni di sini bener nih, kalau pina macan di hutanan nih. Jua kan bela dipertemukan. Ah, aku manusia tuh ai. Aku nang bangaran Pandita Rangga Buana Salimbang Atma. Aku di sini paratapan, ngarannya paratapan Bujung Layung Patingruban. Jadi paratapan Bujung Layung Patingruban lah. Alah iya tuh ai. Jadi ini manusia jua lah. Ah, aku manusia jua. Aku lawas bagana di sini. Aku mahuni di paratapan sini. Ikam urang mana, handak ka mana, siapa ngaran? Nah, kebetulan lah aku ni kadada jua pang tujuan han. Aku nang ngaran Nalagaring. Ha, aku Nalagaring. Oh, jadi ikam Nalagaring? Nalagaring. Aku ni asalnya mulai Nagara Pandawa. Oh, jadi ikam urang Nagara Pandawa. Ikam anak siapa? Aku anak Samar. Jar urang bapa Samar tuh. Ah, jadi ikam ngaran kawitan ikam Samar lah. Alah, lalu ikam kadada tujuan. Kadada aku nang dituju-tujuan. Oh, lamun kadada dituju-tuju ikam, baik ikam bagana haja sudah di sini, han. Kawan ai tuh ai aku, aku saurangan di sini. Nah, dintu ah. Ai, anak kamana? Jadi sampian saurangan haja lah di sini lah. Alah iya Nalagaring ai, aku di sini saurangan. Aku ada baisi anak. Anakku nang ngaran Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajaya. Cuma ikam anakku tu, nya kada tapi ranai di rumah. Bila baisukan, inya tulak ka kabun han. Cuma jua kadang-kadang jua sabulan di kampung, 5 bulan di banua urang. Tapi ini lihat, kudangar anakku handak datang jua kaina han. Tapi aku adanya ikam ni sanang hatiku Nalagaring ai. Aku ada kawan babicara, ada aku kawan bapandir. Tapi Nalagaring ai lah, aku handak batakun lawan ikam. Aku hiran malihat kaadaan ikam, Yat. Awak bakas baluka-luka, awak bakunat-kunat, lawan jua ikam pambawaan pina lain. Ikam tadi kudangar tuh ai manangis, tatawa, banyanyi, ikam ada masalah jua. Apa nang maulah ikam jadi macam ini? Nah, kaini haja lah. Aku ni handak bakisah ai dahulu nah. Dahulu tu di negara Pandawa itu, han, awalnya tuh ai pamimpinnya kan di situ Radin Arjuna. Oh, jadi Radin Arjuna. Jadi Radin Arjuna ini handak mandi di dalam talaga Prabu Dharma Kasuma. Lalu apa nang terjadi, Nalagaring? Lalu setelah itu ditangati barataan, bapa manangati, han, aku manangati, Ka Agung manangati, barataan pokoknya. Jadi tatap Radin Arjuna ini karas hati masuk ka dalam talaga Prabu Dharma Kasuma. Nah, jadi lalu setelah masuk ka dalam talaga Prabu Dharma Kasuma itu, bangsa saparapat jam kadap di negara Pandawa. Imbah itu pulang kadap, kadap. Hujan lawan ribut-ributnya, banjir. Nah, di situ. Lalu di situ pulang, bah banjir tu macam-macam kaluaran. Sagala tadung kaluaran, sawa kaluaran, haruan kaluar jua. Iwak sapat, iwak sanggiringan, lundu. Tapi di sungai pang. Lalu setelah kaluar maraga-maraga satua, raksasa kaluar jua. Lalu daur di negara Pandawa. Lalu setelah itu, setelah raksasa kaluar jua han, nang ngaran bapa tu ada urang, artinya urang nang ada dikcaya pangindar diwa jua urang han. Nang ngaran bapa Samar tu bungul-bungul pintar jua han. Lalu memang ada beliau tu pengetahuan sedikit. Lalu diusahakan, diusahakan kayapa kali bapa tu hilang raksasa itu, aman negeri Pandawa, banjir kadada lagi pun han. Raksasa itu hilangan, maraga satua tu kadada lagi, cuma haruan nang takumpul han. Jadi setelah negara Pandawa itu aman, kadada lagi masalah pun. Lalu di situ kanapa Radin Arjuna kahilangan karis pun han. Oh, jadi Arjuna kahilangan karis, Nalagaring. Kahilangan karis. Kakang Samar, ujar. Karis Basupatiku hilang, Kakang, ujar. Lalu, mbah, kaya apa, Nalagaring, kisahnya, Nalagaring? Lalu hilang karis. Cari kadada, cari ka sini kadada. Ditakunakan ka sana kamari kadada jua. Lalu dikumpul barataan seluruh anak-anak Pandawa, kadada nang mangakunya barataan. Lalu Radin Santiaki Arya Padmanagara, nah, di situ. Ujar Radin Santiaki Arya Padmanagara, nang maambil ni janya kada lain daripada Nalagaring. Ujar Radin Santiaki Arya Padmanagara, di nagara Pandawa itu nang kada jujur hanyalah Nalagaring. Ah, lalu ulun dituduh di situ. Ah, jadi kaitu kisahnya, Nalagaring. Jadi ulun ditakuni jar ulun kadada, kadada maambil. Ini sara kadada bujuran jua pang. Lalu situ tu ngaran ditakuni, ngaran kadada barangnya kada kawa maadakan. Jakanya ada, kujurung banar, cuma nang ngaran kadada. Lalu aku dipukuli lah leh Raden Arjuna mamukuli. Baitu Raden Satya Arya Padmanagara mamukuli pulang. Barataan mamukuli saluruh nagara Pandawa. Nang kada umpat tinggalnya Bagung. Nah, Ka Agung nang kada umpat. Lalu Samar, Bapa Samar, umpat jua mamukuli jua han. Ah, jadi kawitan ikam umpat jua, Nalagaring. Maling ni jadi pukuli haja maling ni, jadi bunuh haja maling ni jar. Lalu imbah dipukuli tu, handak dibunuh oleh Pangeran Adipati Janaka, handak dibunuh Raden Arjuna ulun han. Lalu Bagung bapandir. Ujar Bagung, kalau masalah mambunuh-mambunuh tu gampang haja. Ujar Ka Agung, kada supan lah sampiyan mun mambunuh Nalagaring. Sampiyan kan raja, urang ini, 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 jar Bagung, mambunuh Nalagaring. Lalu kada jadi Pangeran Raden Arjuna mambunuh diulun. Lalu Bagung diparintah, lalu ai dibawa Bagung ka hutanan. Ujar Bagung dibunuh di hutanan haja jar. Sampai di hutanan, ha, lalu ai ulun ni kada kawa, kada sadar jua pang dibawa di hutan tu han, lucut sudah kada sadar lagi. Ah, sampai dipupuk oleh Raden Arjuna tu kada sadar lagi jua sudah. Lalu handak dibunuh oleh Ka Agung. Tapi jar Bagung batimungas dahulu. Jako, jar Bagung, handak apa ikam? Ikam handak makan kah, handak minum kah, handak apa kah? Antah ada pasan kah, jar Bagung, kamu kubunuh hari ini. Jadi jako timungasiakan dulu. Bah ditimungasiakan ni Bagung sigar. Jar ini maka ulun lawan bila mambunuh. Nah, jadi imbah nang itu tu, di antara Ka Agung ka hutanan tu bapisah ai kami lagi han. Ka Agung bulik ka nagara Pandawa, ulun tu bajalan-jalan ka sana kamari sampai ta ka sini. Ah, oh Nalagaring, aku mandangar carita ikam asa sadih jua Nalagaring ai. Han, lihat. Ikam urang nang kada basalah Nalagaring dituduh maambil karis Nalagaring. Aku Nalagaring tahu ikam ni urang bujur, urang baik Nalagaring. Ikam urang nang bahati mulia, kanapa maka jadi sampai macam ini Nalagaring? Ah, sabar haja ikam tuh ai. Kalau mun sudah tahu aku kaini kisahnya Nalagaring, ikam kada usah kamana-mana lagi Nalagaring ai. Ikam bagana di sini haja sudah. Jadi ulun disuruh bagana di sini haja lah. Alah iya Nalagaring. Ikam Nalagaring tulung bantu aku Nalagaring ai. Kaina ikam sabantar lagi anakku datang Nalagaring ai. Kaina aku kukisahakan Nalagaring apa-apa nang tarjadi. Kaina Nalagaring ikam cita-cita ikam Nalagaring ada kaina nang takabul anak ai. Ikam mulai sakarang Nalagaring ai lah. Jangan anggap aku orang lain lagi. Anggap kawitan ikam saurang Nalagaring ai. Anggap aku kawitan ikam. Lah. Ayu ai. Lamun kaitu abah ai lah. Alah iya Nalagaring. Jadi ikam Nalagaring bagana haja di sini dahulu, samanang-manang manunggu-nunggu kadatangan putraku Bangbang Brahma Wilajaya Nalagaring. Kam kada usah bajalan ka sana kamari. Tanang haja ikam bagana di sini. Bila makan aku, makan jua ikam Nalagaring. Cuma Nalagaring ai lah, dimamaklumakan Nalagaring kaadaan di sini. Nih, di Hujung Layung Pating Ruban ni Nalagaring ai. Nang ngaran di padalaman Nalagaring. Lah ulun kada papa, katuju haja jua di sini. Jadi lamun kaitu ulun bagana di sini manatap lah. Alah iya Nalagaring, ikam manatap Nalagaring. Sakarang Nalagaring ikam mari masuk ka dalam Nalagaring. Jadi ulun ni bagana di sini haja kah? Ah, kaina ikam Nalagaring handak tahu Nalagaring ai. Cuma Nalagaring ai ni lah. Kita Nalagaring ai. Waktunya sudah hampir sampai Nalagaring ai. Jadi kita Nalagaring baistirahat dahulu. Aku asa lapah jua Nalagaring ai han. Ah, mun kaitu Nalagaring ai, kita bamandakan dahulu, kaina kita sambung pulang. Ku handak baistirahat tu satumat Nalagaring ai lah. Ai, ayu ha, boleh bae kada papa. Ayo Nalagaring, mari Nalagaring. Ai, ayu ha. Nah, bamandakan lah dahulu kita. Kaina pulang kita sambung lah. Iya.